Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε ξανά σε ένα live. Να δούμε τι έχουμε εδώ. Αν θυμάμαι καλά είναι με τους εμπειρισμούς έχει να κάνει, αν και δεν θυμάμαι σε ποια πίστα το έχω αφήσει. Προχωράμε. You don't look like a fireman, son. Καλησπέρα. Τι έχουμε? Για να δούμε. Ας δούμε τι έχει μέσα το σπίτι. Από καΐδι το σπίτι. Για μας αφήνει από εδώ. Ας πάμε μπροστά. Τι έχουμε εδώ? Looks like the same model. Το παιχνίδι πώς το βρίσκεται, δυνατά, χαμηλά, θέλετε να This το is the δείτε? flashpoint. The heater detonated with enough force to expose the foundations. Πέρασα για λάστιχα. Αν είναι δυνατόν. Αν θυμάμαι καλά, θα είναι κάποια flashbacks, κάποια καλή κινήση με αυτά. How did you get my number, Ira? At first I didn't understand you. But now I... Sorry παιδιά, θα το χαμηλώσω γιατί μου έχει πάρει τα αυτιά. Πολύ καλύτερα. Like you to come back to the clinic. I'm helping other people now, Doctor. I think you are confused. You haven't been to the clinic for weeks. I'm not confused anymore, Doctor. I'm helping people be together. This world is only temporary. We'll all be happier in heaven. Why don't you tell me where you are and I can come to you? I think the fire should end now. They have served their purpose. Oh, the fires are only beginning, Doctor. After the fires, everything will be beautiful and clean. Everything will be erased. The world will be fresh and new. I can see my purpose now, Doctor. And you helped me to find it. Να την κάναμε και την κουτσουκέλα, μάλιστα. Για να δούμε. Μαθαίνουμε πράγματα για τις φωτιές. Δεν ξέρω καν ποιος είναι αυτός. Οκ, προχωράμε. 10 στα 13. Ή έχω χάσει πράγματα ή πρέπει να βρω πράγματα. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πούμε, θα πρέπει να μπούμε και στο σπίτι που πάμε να ανακρίνουμε αυτόν τον άνθρωπο εκεί πέρα. Πες μέσα, φίλε μου. Don't think this is anything. Άχρηστο. Ό,τι πρέπει να βγει φωτιά.
κάμερα είναι ανάποδα. Δηλαδή το κάτω είναι πάνω και το πάνω είναι κάτω. Μας δυσκολεύσει. Να κάτι από εδώ. Δεν έχουμε κάτι από εδώ. Από εδώ έχουμε τίποτα. Τίποτα από εδώ. Ένας καναπές, πώς βρέθηκε εδώ. Θα είναι κάποια έκρηξη μάλλον. Δεν βρίσκω άλλα στοιχεία να σου πω την αλήθεια. Περίμενα να δούμε κάτι. Κάει και ζωντανή οικογένεια ρε παιδιά, κρίμα. Να δούμε από στοιχεία τι έχουμε. Έχουμε την οικογένεια η οποία κάηκε ζωντανή. Όχι ψέματα, δεν είναι αυτή που κάηκε ζωντανή, είναι αυτοί που είχαν γλιτώσει από την φωτιά, οκ. Μάλιστα. Να δούμε τα υπόλοιπα στοιχεία. Το σκεφτόμουν ποτέ αν αυτό που είναι έξω από το σπίτι αλήθεια σου λέω. And throw my head away. Clear this area immediately. He's the dirty cop from the newspapers. I know that face. That's the guy who busted all those Negro drug cases. Τι λες τώρα μέσα μου, δεν είναι ξάωρο. Δεν μιλά σοβαρά. Whoever he was wearing boondockers. I would know that imprint anywhere. Και αυτό εδώ τι είναι. Έτσι να το δείχνουμε κάτι. Someone was keeping watch. Τσιγάρο. Looks like they were here for quite a while. Brand looks distinctive. Οκ. Βρήκαμε και τα τσιγάρα. Θα δούμε πουθενά τώρα. Αν έχουμε... εντάξει. Show and clues, θα βρήκαμε τα στοιχεία και προχωράμε στην τέταρτη φάση. Νομίζω ότι πρέπει να μιλήσουμε σε αυτό το πράγμα. LAPD. Can you tell me anything about the fire next door? Terrible luck. Imagine after having won that weekend away. What's your name, sir? Foreman. Dudley Foreman. Okay, Mr. Foreman. Did you see or hear anything that might have... Look, we were asleep when we heard the explosion. Πολύ γρήγορα δεν μπήκε στο θέμα. Δεν έχουμε να τον κατηγορήσουμε κιόλας με στοιχεία, γιατί τα είδα τα στοιχεία πρόσφατα. Ούτε να το παίξουμε κακώς. And then what happened? Μαλακία. It was like Pearl Harbor with bits of the house raining down. Blew out all of our windows that faced the place. Did you see anyone hanging around the Morelli's home prior to the explosion? Nope. Can't say as I was looking out, though. Πρέπει να λέει ψέματα. You sure, Mr. Foreman? There are signs of someone hanging around over there by the fence. Hey, now that you come to think of it, there was a guy. Kind of tall. Skinny, though. Anything else? Orange lumber jacket, a beat-up hat, and no hair. I thought he was the pest exterminator guy who was working around here the last few days. But that guy had hair. I'll have a patrolman come by and take your statement. Hopefully you'll be a little bit more cooperative with him. Come on, kid. I'm doing my best here.
You were talking about the competition, right? Catalina Island? I've got one of the flyers in the kitchen if you're interested. Any luck, Cole? Couple of things. What did you pick up? Old piece of Θα paper. μπορούσαμε να έχουμε πάρει και το χειρότερο. Japanese call it origami. Can I take a look? Sure. Οριγκάμι. Από τώρα στο χέρι είχαμε. Paper crane. There's a legend about them. You fold 1,000 of these and you get a wish. Κάτσε. Να το ψάξουμε λίγο παραπάνω. Hey, don't break it. I'm not. I'm unfolding it. It looks like a waybill or a flyer. For what? For Elysian Fields developments. Οκ, βρήκαμε μια τοποθεσία τώρα. Αυτό είναι λίγο ύποπτο γιατί σου λέει ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να αγοράσουν τα σπίτια και αυτοί που δεν τα πουλάνε. I see you already have one. Και αυτοί που δεν τα πουλάνε, τους τα καίει για να τα αγοράσει. When did the flyer arrive in your mailbox? They've been arriving for weeks. This one was in the mailbox when I got home from work yesterday afternoon. Θα μπορούσε κιόλας να είναι ύποπτος. Αλλά θα μπορούσε κι όχι. Το είδαμε ήδη. Ας κάνουμε τώρα το τηλέφωνο μας στο αστυνομικό κέντρο. Ωραία, η κάμερα είναι τα σκουπίδια, ρε, δεν έχει ιδέα. Και παρκούρο, φίλος μας. Παιδιά, δείτε, το 1930... I need an address for a property developer. Elysian Fields Developments. One moment, detective. The address is 748 North Oxford Avenue, Wilshire. Anything else? Messages, please. You have a message. Contact Captain McKelty immediately. Thanks. Can you put me through, operator? Of course. Here you are. Commander? Leads on the Morelli fire. We're about to go and visit Elysian Fields Developments. You're about to do what? Leland Monroe? He's a personal friend of the mayor and the chief. Are you out of your mind? I'm warning you, Phelps. Commander, we have a line of inquiry. You have something, you bring it to me. You're hanging by a thread, Phelps. Do you understand? Yes, sir. Good. Have a report on my desk today. Kelty has warned us off over Elysian. Makes sense. It's a dead end. We should check out Rancho Escondido. You know the place? Sure. Corner of Fountain and Wilton. Let's go. Θα αφήσουμε αυτό να οδηγήσει τώρα γιατί δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πώς είναι τα κουμπάκια και τα στριψίματα και τα γκαζάκια και σύν της άλλης... You drive. I need to go over the case notes. Και πού είναι μες στο χάρτη, γιατί δεν σου βάζει μια κύκλη γραμμή να γράφεις. Δεν τον θυμάμαι απ' έξω πλέον. Shame about Jet. The arson desk has been trying to nail that son of a bitch for years. He's still in custody, Herschel. Want to bet? Fella kicked him loose already. Can't hold him for misdemeanor cigarettes and matches. Βέβαια, αν οδηγούσα εγώ θα μπορούσαμε να έχουμε πάει και νωρίτερα, πιο αργά και να μαθαίναμε ιστορία, αλλά εντάξει, επειδή το live πρέπει να τρέξει μια ώρα, δεν θα κρατήσει. You know, there are times when you really miss a nightstick. There's more religion in the end of a nightstick than in 100 cathedrals. Και εδώ καμένο. Τι λες τώρα? I'm not gonna tell you again, sir. Don't tell me when and how I can come and go on my own property. It is not This is safe, America, dickhead. Sir. Now step back or I'll lock you up for a Smart fray. mouth son of a bitch. Okay already. Whoa. That's done it. I'm gonna beat you. We're gonna have to black and pacify blue. these poor saps. Κάτσε, πώς έκανες μάχη? Stand down! Πάμε πολύ ψηλό. You're going down for the count. Κάτσε για μην φάμε πολύ ξύλο μέχρι να το βρούμε. Controls.
Όχι το sensitivity. Έλα. Gameplay. Όχι. Πώς κατά το βρίσκεις ρε? Όχι. Θα τρελαθώ τώρα. Δεν θυμάμαι πώς βαράς. Δώστε μου μισό λεπτό και επανέρχομαι ξανά στο live. Ρε, θα τρελαθώ, ξέχασα πώς βαράς. Αχ, πόσο με μπουράκι γι' αυτό. Δεν το πιστεύω και δεν το έχει και στα options. Και αν μας ταράξουν στο μπουνίδι, και είναι κρίμα δηλαδή ρε παιδιά, θα μας ταράξουν στο μπουνίδι. Δώστε μου 5 λεπτά. Βάρα τον Χριστιανέ μου για να δω πως κάνει και dodge. Πρέπει να το τετράγωνο το dodge να θυμάμαι καλά. Άντε με μαλάκα. Το βρήκα. Να μας τσακίσουμε στο ξύλο πρώτα. Ναι. Βρες τον άλλο. Ρε βρες τον άλλο. Σοβαρά ποιο το παιχνίδι. Άρα πρέπει να πάσουμε. Ρε τα βάλα ρέτρο με ξύλα τα μομπάκια ρε. Ρε θες να σοβαρευτείς. You're being damn foolish. Όπα θα σε διάσω. I'm gonna bust you right in the mouth. Σε διάσω. Ρε παιδάκια. Έλα, σε κλειδί. Good thing you showed up when you did, detectives. Those folks were baying for blood. Okay, then. Let's see if there's anything left to take a look at. Θα μας δίρουνε τα μομπάκια. Πλησιάζουμε σε στοιχείο. Παίζει μουσική καλή από πίσω. Οπ, να είναι. Mortar is like dust. Is that normal in a fire? You'd expect some shrinkage in the heat, but it looks like the cement barely adhered to the brick.
Λέτε Doesn't για appear to be any wall ties either. Που έλεγε This thing looks like it was built on the cheap. Στον Δημαρχό. Είμαστε κάτι άλλο το... Όπα. If we're paying a visit to Elysian and ruining my career, let's bite the bullet and get on with it. Και από εδώ είμαστε μπλοκαρισμένοι, θα δω αν μπορώ να σκαρφαλώσω βέβαια. Δεν με αφήνει το παιχνίδι να σκαρφαλώσω. Να το σπάσουμε το game δεν μπορούμε. Από εδώ δεν μας αφήνει ούτε και από εδώ. Οκ. Και δίπλα είναι κατεστραμμένο. Έχει πάρει φωτιά. Ας δούμε λίγο τις ασφάλειες. Και όταν λέω τις ασφάλειες εννοώ το διακόπτη. Και από εδώ μπλοκαρισμένο. Μουσική δεν ακούω, σημαίνει ότι έχουμε φύγει από τα στοιχεία. These poor bastards. They got every reason to be angry. You guys should take a look around. Σώπα ρε, μου είπε να κάνω μια βόλτα να το δω τριγύρω. Αυτός είναι μεσίας, έτσι, σωτήριος. Κάτι βλέπω από εκεί, αλλά θα πάω σε λίγο. Εδώ μπορώ να σκαρφαλώσουμε, δεν μας εμποδίζει κάτι. Μας εμποδίζει ο αόρατος τύπος βέβαια. Σχεδόν αισθάνομαι άσχημα για τους παίχτες, για τα μομπάκια που χάσαν τα σπίτια τους. Δηλαδή, σκεφτείτε δηλαδή να συνέβαινε σε εμάς, σαν στην αληθινή ζωή. Αδύνατο. Κλεισμένο bedroom αυτό. What the fuck, man. Παιδική χαρά. Παιδιά από καΐδι. Άτιμο πράγμα η παιδιά. Όσο καλή τόσο κυρακή. Δεν ακούω κάποια ιδιαίτερη μουσική. Αυτό τι σημαίνει, δεν υπάρχουν στοιχεία. Αδύνατον, τόσα σπίτια καήκανε. Αν έχει προσέξει κάτι κάποιος, ας μου γράψει στο chat. Πυροσβεστικό. Another residential. I hate residentials. You should take a look around. Ρε, αυτή είναι, πώς το λένε, μια θηρία. Σου λέει, κοίτα γύρω, ενώ αυτό κάνεις τόση ώρα. Δεν έχει και μουσική ρε παιδιά, να πείτε ότι η μουσική θα μας έδινε κάποιο στοιχείο ή ξέρω κάτι τέτοιο. Εδώ μας αφήνει και να μας άφηνε δηλαδή, εκτός από καμένες λαμαρίνες. Και παρκουροφίλος. Θα μας βάλει να κοιτάξουμε μεγάλη περιοχή τώρα. Και επειδή δεν έχω χρόνο για αυτά. Επίσης γράφει ότι έχουμε βρει και όλα τα clues. Τέλος πάντων, δεν το πιστεύω όμως, θα κοιτάξουμε λίγο. Θα κοιτάξουμε την περιοχή γενικότερα, γιατί είναι κρίμα. Αν το παιχνίδι τώρα έχει ορέξεις και μας δείξει το πώς πεθάνανε. Τι είσαι εσύ, Χιάρη. Αχ, σε είδα να λάμπεις από μακριά. Με κορόιδεψες. Με την έφερες. Έλα τώρα που κόλλησες τα γραφικά, έτσι μπράβο. Θα μας αφήσει να μπεις και να μας αφήσει να πάμε. Δεν υπάρχει κάτι.
Και απέναντι έχουν καεί, εγώ απέναντι δεν τα πρόσεξα, έχετε δίκιο. Θα ξαναπάμε. Ας κάνουμε και γύρω των σπιτιών αυτών λίγο πιο φουριόζα. Φίλε, είναι κάμια όλη περιοχή, τώρα κάνεις πλάκα. Θα σε γυρίσουμε πίσω στο φίλο μας τον μπάτσο. Ο Σαλβαδόρος. Χαραμίζεται στο LA. Εσύ. Τα είδα όλα τα... Ούψ, τα είδα όλα τα στοιχεία. Δεν έχει κιόλας, παιδιά. Ψάξα όλη την περιοχή, δηλαδή. Είδατε που φτάσαμε. Ίσως πρέπει να πάμε για από εκεί απέναντι, τι λέτε. Κοιτάξουμε λίγο και από εδώ. Όταν με αφήνει να τρέχω έτσι σημαίνει ότι δεν υπάρχουν στοιχεία. Ναι φίλε μου, εδώ ήταν το τούβλο που έπεσε και με κοψοχόλιασε, αλλά δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτός που κάτι παίζει ένα δέντρο. Δεν ψάχνουμε στα νεύματα μας και... Ας τρέξουμε ξανά γύρω γύρω τα σπίτια. Δεν κάνουμε κάτι, εκτός από το χρόνο. Αν κάποιος γνωρίζει και είναι στο chat τώρα, να μου γράψει λίγο αν έχει δει κάτι που εγώ έχω χάσει. Άνθρωποι είμαστε. Μουσική πλέον δεν υπάρχει. Σημαίνει ότι τα έχουμε βρει όλα τα στοιχεία και στο τετραδιάκι δεν φαίνονται άλλα. Πραγματικά δηλαδή δεν ξέρω τι άλλο, τι έχω χάσει δηλαδή. Ας το ανοίξουμε πάλι στο τετραδιάκι και τα στοιχεία. Ορίστε, δεν υπάρχουν άλλοι. Κοίτα εκεί κουβάλα κάθεται μέσα ρε. You're behind the wheel. Fine. Where are we headed? Πώς έβγαινε ο χάρτης. Αγάτος. Πού είναι το αστυνομικό τμήμα τώρα? Θυμάμαι καλά, υπάρχει και ένα εδώ πέρα κοντά αστυνομικό τμήμα, έτσι. Τι είσαι εσύ? Σπίτια που έχουν πάρει φωτιά. Οκ, ας πάμε να δούμε εδώ. Πάμε. You know the way. You can drive. 7825, code 6.
σπίτια. Χαμένο σπίτι αυτό δεν φαίνεται, να σου πω την αλήθεια. Είναι χαμένο. Αλλά εφόσον ήταν στο μπλοκάκι, ας κάνουμε μια εξαίρεση και ας δοκιμάσουμε. Detectives Phelps and Biggs, LAPD, to see Leland Monroe. Do you have an appointment? We're the police, lady. We don't need an appointment. Can I tell him what it's about? It's an official investigation. There are 2 police officers here to see Mr. Monroe. Send them through. And that's our cue. Thanks, ma'am. Εν τω μεταξύ το φιλαράκι μου ήταν σε φάση. Λοιπόν, άκου τώρα. Είμαστε στην μπάτσα εδώ και κάνουμε τη γουστάρουμε. Σε ένα ελληνικό γραφείο τώρα. Τα είχαν βγει 5-6 άτομα και τον είχαν γαζώσει το λιγότερο. Λοιπόν, θα βγούμε εδώ για να ψάξουμε για στοιχεία. Και όταν λέμε στοιχεία εννοούμε εφημερίδες. Δεν γίνεται. Ένα γραφείο τύπου μοιάζει. Δεν γίνεται να μην έχει εφημερίδες. Well, you don't see that every day. Να βρούμε τις εφημερίδες για να μάθουμε τι έγινε με τις φωτιές. I swear, this town is going straight to hell. Θα έκανε blink. Hey, Cole, let's get moving. Είναι μια εφημερίδα. You're the reason brothers and sisters shouldn't marry. Τι φωνάζει ρε, σκυλί του πολέμου, έρχομαι. May I help you, gentlemen? Ναι. I would like to speak to Mr. Monroe. I'm afraid it's impossible. Mr. Monroe's schedule is booked weeks in advance. Cut to the chase, sister. Is he in? I'm not at liberty to reveal that, officer. So he hired you for your intelligence? I find that offensive. You have every right to. This is getting us nowhere, miss. Casino. Would you like us to return with a warrant? That won't be necessary, gentlemen. Come into my office. Δες την άρε φίλε, είναι για την πλακώ στα μπουνίδια. Και άμα σου λέει όχι, είναι σαν να σε παρακαλάει. Ναι, κι άλλο, κι άλλο. You like a cigar? Drink, boy. Sure, I'll have a scotch. Biggs. Οκ, έχουμε το στοιχείο με τις μακέτες, τα καμένα σπίτια. Δεν καταλαβαίνω όμως το γιατί. Ας δούμε και αυτό. Ναι, τα καμένα σπίτια, παιδιά. Εκείνη η γειτονιά ολόκληρη που ήταν καμένη. Αν θυμάστε. We're investigating a series of domestic fires, Mr. Monroe. It's terrible, boys. How can I help? Δώσε μου τον νεφρό σου και τα λέμε. Elysian Fields and Suburban Redevelopment Fund flyers keep turning up in the vicinity of the fires. They're turning up all over town, boys. Can you imagine the current demand for housing? So that's your explanation, Mr. Monroe? Coincidence? Explanation? Why, what's to explain? I advertise on radio and billboards for buyers, and I advertise for sellers using waybills. Πολύ μας παίζει τα μάτια αυτός εδώ μεταξύ. Ας δούμε λίγο τι μπορούμε να κάνουμε. Κοίτα, μας παίζει τα μάτια. Εγώ δεν θεωρώ ότι θα κάνουμε bad. We found a family burnt out in their home. Another house burned to the ground. Another Elysian Fields flyer. Our information is that they didn't want to sell. Are you saying that's something to do with me? Is that your point?
Point is, every time we find a family barbecue, we find one of your flyers. Is that good advertising? Καλό, την πήραμε την πρώτη ερώτηση. Η δεύτερη ερώτηση, promotional travel. What do you know about a competition for families to win free vacations to Catalina Island? My company runs many promotions. I'm not familiar with that one. Λέει ψέματα. Μπορείτε να το βλέπουμε. Σανάρι μου. Αχ, είναι ένα από τα δύο τώρα, δεν είμαι σίγουρος. Ας τον κάνουμε accuse αρχικά για να δούμε. Level with me, Mr. Monroe. You know all about the vacation offers. You can believe whatever you like, son. Έλα, παιδί μου. You're missing the vital ingredient called Πρέπει proof. να είναι εκείνο το φυλάδιο. Είναι το origami. Αυτό πρέπει να είναι. Κάτσε να δούμε τι λέει. Αυτό πρέπει να είναι. Your face is all over the flyers, Mr. Monroe. You know about the prizes, and you're aware that they get given to holdouts. My face is the brand. It's on all our advertising. Did you know that the mayor and the chief of police are part of the Suburban Redevelopment Fund? Do you want to accuse them of murder as well? Okay. Και τρόφι. Local land. Αυτό είναι η τελευταία λέξη, δεν ξέρω. Made offers to buy houses in areas where fires have been recorded. Are you suggesting that I'm burning people out of their homes so that I can sell them new ones? What happens to your plans if a family like the Morellis refuses to sell? We work around them. Business finds a way. That's the American way. Πάλι λέει ψέματα. Πάλι λέει ψέματα. Ας δούμε το τετράδιο τι έχουμε. Τι είναι τηγαρίσμα, τσιγάρο. Νομίζω είναι bug. Come on, Mr. Monroe. You expect me to believe that you would build a new development with one of those old piles smack bang in the center of it? Progress is an inexorable process, detective. Those who choose to stand in defiance are usually confined to the wastebasket of history. To answer your question, yes, we would build around them if we had to. Most people see sense. Αχ, έλα και τελευταία. What's Elysian Field's involvement in Rancho Escondido? One of our latest housing developments. It was due to open on the weekend, or was before the unfortunate conflagration. It met with building code regulations. Absolutely. Only the best for our returning heroes. Το βλέπετε, δεν μπορώ... σίγουρα δεν είναι good cop, οπότε δεν θα χαράμισω τελευταία. Όπως βλέπετε λέει ψέματα, οπότε μπορεί να τον κάνουμε accuse. Ας δούμε το τετράδιο, τι στοιχεία έχουμε. Αυτή είναι η οικογένεια η οποία την γλίτωσε. Mr. Monroe, Όχι, ρε, φίλε, I can have every building inspector from the city and the county going over those buildings. Son, you have me shaking in my boots. The arsonists. Do you have any suspects? We aren't at liberty to say. I didn't think so. The contractors I use for waybills. You suppose it could be any of them? I have a list of their names if it'd be of any help. That would be very helpful, Mr. Monroe. Glad to hear it. I'm always happy to help the LAPD. My secretary will provide you with that list. Did you know that I'm on the board of the police pension fund?
Glad to be of help, officers. What's the story? Any of these names ring a bell? Με τη μία. Θα το κάνουμε λίγο τσατσιά. Ωπα ρε, είναι μαλακό. Herbert Chapman is on this list. Find the phone. We need to know where we're at with Chapman. Να το τσιτάρουμε ρε φίλε. Ας βρούμε ένα τηλέφωνο τώρα. Your boss is a fine man. Από εδώ πρέπει να είναι το τηλέφωνο. Παιδιά, θα τρελαθούμε τώρα, δεν βρίσκω το τηλέφωνο. Ορίστε. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Phelps, 1247. How could I help, Detective? Can you check whether we are still holding a Herbert Chapman? Let me find out for you. He was released this morning, Detective. I'm sorry, Detective. Not your fault. Can you give me a last known address and put out an APB on the guy? I'll get back to you, Detective. APB will go out over KGPL shortly. Thanks, ma'am. Έπρεπε να έχουμε βρει και το τελευταίο. Με τι να τον κάνω accuse όμως, με το τούβλο. Μου πεις με τρεις πατημασιές, ότι κάποιον είδες. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι γι' αυτό. I love the chase till the minute I win it. A beautiful face till there's love for me in it. Give me your heart and baby I'll bin it. 'Cause I always kill the things I love. Some Buy me a drink, Cole? No! Not even for old time's sake? Not even for that. You're not gonna ask me why I'm here? I wouldn't give you the pleasure. We'll get around to it. She's in fine voice this evening. I wonder how the commander would feel Save about... the threats for someone who cares about them, Roy. You're breaking my heart, Cole. You know how I feel about you. Stay away from Elysian Fields. I should have known that you were playing errand boy. You and your doofus partner. You have been warned. Thanks for your cooperation, officer. I love you. Stay away. You have no idea the type of people that are involved in that company. I have a pretty good idea, Roy. The same kind of people that sent you here. Your investigation is finished. Homicide will be taking over from here. I've heard we've had a spate of grass fires in the hills that you and that hunchback might be able to handle. Thanks for the drink, Cole. Κοίτα ρε το σκουπίδι, τι μας έκανε. You get the message about Monroe? Yeah. Earl delivered it. You? McKelty started making noises about my pension. Sorry about that, Virgil. I didn't mean to drag you into this. Save it, Phelps. Monroe's an asswipe. And so was Earl. And so was McKelty when it's all said and done. Κοίτα τι καλύπτει η αστυνομία. KGPL calling car 11K, 11K. 11K, go ahead. 11K, the last known address of suspect Herbert Chapman is 650 North Kingsley Drive in Wilshire. Roger that, KGPL. 11K en route. Let's go pick him up. You fought at Sugarloaf, didn't you? I did. But I don't like to talk about it. We bounce into Chapman's place and grab him. His name on the list is good enough for me. You come across a guy called Jack Kelso out that way? You know Jack Kelso? He's an insurance investigator over at California Fire and Life. Our paths cross from time to time. For some reason, seeing you makes me think of him.
Jack spoken to you about his experiences on Sugarloaf? Or the rest of the campaign? Jack keeps stum just like you do. I know what it feels like to get back from conflict. You gotta respect that. We bounce into Chapman's place and grab him. His name on the list is good enough for me. Το παρκάρω λίγο εγώ στο πλάι για να δούμε πού πάμε. Cut it out! Aparece. Try concourse. Πολύ ωραία αυτό το διαφορετικό. Το έχει μέσα να μην πανέμορφο. Πολύ ωραία γιατί. Keep on going. Hang the left up there. Take a right. At the next turn, take a right. Next left. Next corner, go left. Can you go right at the next corner? Left up ahead. Officer needs help, 103 MD. At the next turn, take a right. Παιδιά, τρομερό. Η οδήγηση είναι όλα τα λεφτά σε αυτό το παιχνίδι. We're looking for Herbert Chapman. I'm looking for him too. I need him to move his car so I can mow the lawn. He's definitely not here. I've been banging on his door off and on for a couple of hours. Yeah, he's out somewhere. There's some kind of problem. Let's take a look at the car. Let's see what he's hauling around. Α, ναι, κάτι που χρειαζόμαστε. Σκοτώνει τα κουμπούκια, φυγάκι. Motive, opportunity, and hard evidence. Για να το χρησιμοποιήσει σου λέει ότι θέλει φωτιά, οπότε μπορεί να ευθύνει και αυτό. Τι έχουμε εδώ.
to supervise the APB. He's clearly armed. Σφαίρες, παιδιά, ναι. Θα μου πεις, στην Αμερική είσαι, Μάρια, τι περιμένεις. Οπλοκατοχή. Definitely gives him opportunity. Και από ό,τι φαίνεται ο κύριος αυτός έχει δώσει ευκαιρίες δουλειάς και στον άνθρωπο που ψάχνουμε. Ο οποίος είναι καθηγητή. Ρε να δεις τώρα που θα φύγει. There he is, it's Chapman. He's coming out of the laundromat. Shit, he's seen us. Cops! Again! Son of a bitch, he must have caught the trolley. We gotta move fast, Cole. I'll call this in, get some cars dispatched. Car 11K calling KGPL. Go ahead, 11K. 11K requesting assistance. In pursuit of suspect aboard the 1110 University streetcar, currently heading east on Melrose Avenue. Advise all units. Suspect is in control of car and driving dangerously. Roger, 11K. All units, officers need assistance on Melrose Avenue. A suspect aboard the 1110 University streetcar headed eastbound. Approach with caution. Suspect is in control of the streetcar and driving dangerously. Units to handle code 3 identified. Stay on his ass, Cole. Don't lose him. See if he can damage one of the wheels. Might act like a brake and slow the thing down. I can't hit a target that isn't there, Phelps. Hold him tight, Cole. As soon as he ditches the tram, we'll be there to grab him. End of the line, you little prick. Come on, Cole. Μιλάω σοβαρά, δηλαδή θα μας γδίσει τόσο άσχημα. Τι πρέπει να τον γδίσω εγώ πρώτος. Στο κεφάλι θα του ρίξω μία και έξω θα το πάρει. Δεν μπορούμε να το ρισκάρουμε. Αχ, πάλι από εδώ. Hold it, Cole. There he is. It's Chapman. He's coming out of the laundry. Πρώτη φορά κινηθάω. Shit, he's seen us. Cops! Again! Son of a bitch, he must have caught the trolley. We gotta move fast, Cole. I'll call this in, get some cars dispatched. Car 11K calling KGPL. Go ahead, 11K. 11K requesting assistance. In pursuit of suspect aboard the 1110 University streetcar, currently heading east on Melrose Avenue. Advise all units. Suspect is in control of car and driving dangerously. Roger, 11K. All units, officers need assistance on Melrose Avenue. The suspect aboard the 1110 University streetcar headed eastbound. Approach with caution. Suspect is in control of the streetcar and driving dangerously. Units to handle code 3 identified. Stay on his ass, Cole. Don't lose him. See if he can damage one of the wheels. Might act like a brake and slow the thing down. Hold him tight, Cole. As soon as he did... End of the line, you little prick. Come on, Cole. Looks like we have our man, Cole. Well done. I'm not so sure. Chapman seemed to have his own agenda. There seems to be more to this than a personal vendetta. What are you talking about? The fires benefit Elysian in some way. I don't see Chapman and Monroe working together. You have a point. The evidence is good for Chapman. It's hard to be worrying about his side of the story when he's blasting away with that big 45.
Nice work, gentlemen. Put yourself at considerable risk stopping that trolley and probably saved a lot of lives. Anyone else but you, Phelps, and you'd be up for a bravery award. We've had our eyes on that slippery son of a bitch Chapman for as long as I can remember. I couldn't be happier than to wipe him off the scoreboard. I hope this puts to bed that crazy stuff you had going about Leland Monroe. What were you thinking, Phelps? We'll be calling Richard Nixon a crook next. Και όλα αυτά για μια ερώτηση που έχασα, ρε παιδιά. What is it? A letter from Lou. His insurance policy named me beneficiary. California Fire and Life. You worked for Elysian? The roof that he was working on collapsed. It's a very generous settlement. Elsa, I'd like you to do something for me. I think there's something dirty about Elysian Fields. What has that got to do with Lou? I want you to reject this settlement. I want you to go and see an investigator named Jack Kelso and ask him to make some inquiries about Lou's case. Isn't this police work? Do you want to find out what happened to Lou? Why would he help, this Kelso? Jack won't be able to help himself if he smells a rat. He's a friend of yours? He Μόλις τελειώσει αυτό το case θα το hates κλείσω my το λέει, guts. παιδιά, και θα κάνουμε αύριο και Elsa, την you επόμενη. take this money and let them get away with it, or we could get Jack's help and do something about it. Why not be honest with this man, Cole? He deserves your honesty if you want his help. Believe me, Elsa, I'd like to level with him. I really would, but it's too late. Years too late. Κλείσαμε την υπόθεση, 12 στις 13 στοιχεία και 4 στις 6, 4 αστέρια. Vehicle damage, $23. City damage, $100. Injuries. Ευτυχώς δεν είχαμε τραυματίες. Λοιπόν παιδιά, θα το αφήσουμε εδώ το live και θα τα πούμε αύριο. Καλό βράδυ.